Oga, I dey shame for who no dey shame for you. You know why? Because of small quarrel wey you and your wife get for house, you reach public, you begin dey narrate your wife, dey give your friends. Wetin get wife like you? Although the matter no concern me, but e pain me for my present. Man dey complain him wife, dey give him friends for their gathering place. You think say all these men wife wey you dey complain to now, say their wife e better pass your wife? Na how they take dey repair person thing wey no good. And the most surprising part of it, wetin my ear pick for that nonsense discussion wey you dey discuss, wey you dey gossip your wife, dey give your friends, be say anytime when he ask me money, if I no give am money, him eye go just change for head. Why her eye no go change for head? Why your wife her eye no go change for head? I tell am say make he give me chance, make he give me time, make I take find work. Bro, if you no get work, you are at least you dey caring to your wife. Your wife go understand. Say, baby, this time e dey hard now. I never get job. Meaning you dey try before you lose your job. If you no dey try before, you get work or you no get work, e no concern your wife because after all, the time when you dey work, she no dey know how you dey do your money. Why that kind woman no go vex? You dey work, your wife no dey enjoy you. You no dey work, she no dey enjoy you. Which time you want make she take get the benefit of a good husband? Because your wife quarrel with you now, say you no dey caring to her. You go outside, go dey gossip your wife for your friends. For your mind now, say all these your friends, wetin dem dey tell you about their wife, say their wife good pass your wife. Who tell you? We are all managing ourselves. No one is perfect, including me. I am just trying to try. E get some kind thing wey I go do to my wife. If I see am say her eye change for head, the next time I go change that way. I no go do am again because I know say that thing vex am, although she no complain. With her eye, I go know whether she get sweet belle for me or no. That is why I do something to make sure say I organize my home before I leave to work, so that if I dey come, everywhere go good as I take comot. Your wife ask you something, you no get, you begin dey, and it is your duty to pay her rent. Your wife tell you say, baby, abeg, month don complete, but give me money because I go give landlord today. You begin dey vex for her. Say, na only me dey pay the house rent. Even if your wife dey work, bro, make I tell you, any woman wey dey follow her husband dey pay house rent, bro, mama, make I tell you. In fact, make I no too talk, make no come be like say I dey spoil many of una mind. Na man dey marry woman, no be woman dey marry man. Even if you dey work, your husband dey work, you fit assist am in every other area, but for house rent, make sure say na you pay that house rent because na man dey marry woman. He marry you for you to be his wife, so that he can care for you. You can assist him in any area of food, money. You can assist him to take care of your children. But for that house rent money, let your husband dey pay am because na him get the house. He's the man and the head of the family. Because of small quarrel wey you and your wife just get, you go just comot for house, go dey gossip your wife, dey give your friends. Wetin get wife? Ah, how many times those men don come meet you, dey judge your wife? Abi na so una dey do am for una club? Na wa for many of una o. Because of small quarrel, when your wife go try to dey correct you, you go turn to her enemy. A wife that cannot correct a husband, that husband is doomed. You wey dey say women no good, many women no good. Women of nowadays, they no good. Oh, I regret of marrying that wife. Oga, you dey take care of that woman. Because if you dey take care of woman, that woman no still good. E go hard before you go see woman wey no good wey her husband dey take care of. Even if you cannot do 100% of your wife needs, at least you for suppose do 50 or 60. Make we see whether that kind wife wey you dey blame now say she no good, whether she no go good. It is because many men fail to play the good role of a husband. That is why their women dey misbehave. Later you come say women no good. Who tell you say women no good? Wetin your wife dey bear follow you, sir, you go fit bear am follow am? Wetin that your wife wey you dey blame now say she no good, wetin she dey bear follow you, you go fit bear am follow am? Na women, na me dey talk am, na women na im tolerate nonsense pass. You go see men wey go get wife for house, e go still get girlfriend for outside. But e no drop any money for house o, but e go go draw for outside. At the end of the day, when the woman go come dey talk now, una know say women quarrel no dey quick finish. Yeah, e go say that my brother wife na bad wife o, or that my wife na bad wife. No, na because you yourself, you fail to play the good duty of a real husband. That is why you are blaming your wife, say she no good. No woman no good. Na because e no see better husband wey take care of am, wey know the value of that wife. If you really know the value of your wife, your wife must good, sir. If you really know the value of your wife, your wife must good. It is because you fail to carry out your duty as a good husband. That is why you are blaming your wife. Say your wife no good. Your wife, when dey see money, the time when she never marry you, she dey take care of herself. But since when she become your wife now, na one pants she dey wear from Monday to Saturday because another one no dey. You fail to buy for her. When that kind woman go talk now, you go say why woman no good, no wife material again. Bruh, when your wife buy before she know you, now she still dey use. You no fit buy one for her, take dey change the other one. If she talk now, you go say no better woman again, no better wife again. If your wife wan eat pizza, you go say una get bag of semo for house, make she go turn semo put for soup. When this kind woman go talk now, you say better wife no dey again, no good woman again. Nobody no dey gather money take dey build house, but the house wey you build for inside your belle, na e good pass the one you go build when people dey see. Take care of your wife. Make we see whether your wife no really good, sir. That kind dubious character and nonsense wey you dey do maybe in your home, in the presence of your wife. If your wife do one, sir, you no go kill that woman, you no go kpai am. Let's tell ourselves the truth. Almost all the women good. It is because they fail to marry a good husband. That is why you dey say women no good. Okay, how many wife you don marry wey dey say women no good? Even if your wife no really good, does that give you the audacity to blame every woman? Say women no good. When you fail to take care of your wife, dey say women no good. I don't know why some women go dey use their hand dey spoil their marriage by themselves. Marriage wey took you years to maintain. You wan use an ordinary 1 hour take spoil am based on say you wan please people and displease yourself. Na you dey sponsor your family before. Na you dey catapult them before. Na you dey move them before. Dem dey go along with you before. No mean say you go continue when you don marry. You don marry. E different from when you were single. Let your family know say I no go fit dey do am as I dey do am before, based on say I am now a married woman. The small one wey your husband dey give you or wey you dey get from government, e no go fit dey let you dey give your family. Make you no come spoil your life by yourself, repair another person's life. Or you wan save another person's head, kpai your head. E no make sense. Your husband dey report you to me days back. Say he dey work well well, but based on say you dey get money before, now you don become a housewife, you no dey get income again. He come say, okay, my baby, as this thing come be now, money wey government dey give our children, make you use that one take dey. Make him dey work, dey get him money. He go dey pay the house rent, dey pay the bills, dey pay every levy. But dey use the one wey you dey get from our children from here, take dey tidy yourself. If your parents still ask money, let them still get small thing, your papa or your mama. But you carry am pass wetin your husband talk. Money wey your husband go still give you for inside the one wey he work for inside cold, sun and snow. Na you dey carry dey sponsor your sister or your brother children wey dey Africa. Huh? When your husband talk now, quarrel put now, your sister wan come talk. He say, make you dey go. Say na bad husband na you marry. Must you please others and displease yourself? Huh? Na wow, dem say this life no really balance o. Some women get head, dem no get cap. Some even get cap, e no get head. You wey even get the two now, you no fit use am. Huh? Why you wan let your family scatter your home? Let them know say, my people, na only mama and papa go fit dey give small small one wey I dey get from my husband now or from the bonus of government for here. Abeg, make una still worry the old one, make una still struggle for una self. I have been doing it before. Now I am now a married wife. I'm married to somebody who cannot take care of all my family. Let them know. The time, the one wey you go get from the leftover wey you get, you fit still cut give them some time, but it must not be as e be before. Let them know say for them not to spoil your marriage, because single mothers dey find how to become a married wife to another man. You wan go join single mother, huh? There when they will fool, n'ụzọ ya akọwọ gwe dị ọnọ. Why you wan turn your husband now to bad man for your present, for your family based on say he quarrel? Huh? He quarrel now say you dey lavish him money for your family. The children wey get, wey even get the money wey dey suffer for, they look unkept for here. Your sister wan come talk now. He say make you dey go. Say na bad man na you marry. That one no go vex you if na you be the husband. Say na your husband na the wife. Abeg mama, make we dey do things how e suppose be. You hear? You know say me, I no dey take part o. I dey say the thing as e suppose be. Abeg, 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 abeg. My sister, why are you lavishing your money for that man? Make him for marry you. You don't know man when he go marry you. You think say na if you spend money for that guy, na him go make am marry you. Man wey no wan marry you, no matter how much you get, how much you spend, he go only use you take dey while away time because of the money wey you dey spend for am. Because you are maintaining his body and building his future for another woman to marry, not you. But you don't know. Anything that make you to spend money on a man instead of him spending on you, it means you are desperate to marry that man. You find him, he's not finding you, and he doesn't find you. This is the reason why so many women are crying today that this man don use me, don dump me. It is because you fail to read the handwriting written by that man at that time. Because you feel if you spend for him, he go marry you. If you like, dey buy gold or silver, diamond for man every day. He prefer to marry that woman wey no even get single condemn iron instead of you, because you are desperate to marry him. Na so he go think. You spend on man so that he go marry you. When you see the handwriting, you see the danger flag of that man, that this man is not ready to settle down with me. You are still lavishing or spending, pumping your money on him so that if you don't maintain am, this man go, because of whatever I have spent on him to marry me. No, it is the man go dey feel say you are desperate to marry him. He go dey look himself like God. Without him, you no go marry. Stop lavishing your money for a man who doesn't want you. Because at the end of the day, no matter how much you spend, you build the body, you build the future of this man for another woman to marry, not you. Stop spending for man. Let men dey spend for you so that you go know the man wey love you instead of you to build man for him to love you. You fail, mama. It is because you fail to read the handwriting written by this man, that this man only wants your money, not you. At the end of the day, you go come dey cry say, "Ah, this man don chop my money o, he don run." Na you find am, he no find you, mama, because you fail to read the handwriting on the wall. That time, you build the body and the future of this man for another woman to marry, not you. You are not his wife. He is not your husband. You wanted to use money to color him, go one corner, make him for marry you. If man marry you because of money, my sister, what about, okay, think am, if that money finish later, you sure say this man go still marry you again? Because what he wanted from you is money, not you. Think am, make you use this thing take wise. Spending on man will not make man marry you. You are building him, maintaining him for another woman to marry, not you. God bless you as you abide or apply this my advice.